Selâm aleyküm, aziz teleseyirciler! Studiyada men, Lilâ Vecat, çalışam. Bugün böyle malümatlar haberler programmamızda taqdim etile. Raatlıq künlerinde Qırım paytahtında yarmalıqlar çalışacaqmı ya da yoq, bu aqqında bugün şeer memuriyetinde muzakereler keçirildi. İçtimaiy ağlar zemaneviy balalarnıñ yaşayışında, müsbet ve menfiy tarafları. Bugün Aqmescitte yaşlar ve kosmik ordu veteranları birinci qırımlı kosmonavt Vasiliy Tsıbliyev ile körüşüv keçirdiler. Şarqiy Qırım tarihiy-medeniy qoruq müzeyiniñ terkibine kirgen Keriç qalesini nizamğa ketirmek kerek. Bu aqta mühbirlerge Rusiye iqtisadiy inkişaf nazırınıñ muavini Sergey Nazarov bildirdi. Nazir muavini hatırlattı ki, federal maqsatlı programma 20 tarihiy-medeniy obyekt kirmekte. Podgotovlena proyektnaya dokumentatsiya, proizvedeny iziskaniya. Teper çast obyektov zakonçena, çast trebuyet eşö dorabotkı. Tam znakovıye obyekty, takiye kak vot Lastoçkino gnezdo ili Hanskiy dvorets, kotorıye v prioritetakh byli oboznaçeny. Dobavился v prioritet, vot posle priezda prezidenta eşö dobavili i Mitridatskuyu lestnitsu, i тоже dengi zalojili. Nu, teper vot stoit vopros v tom, çto Kerçenskaya krepost, ona ne byla v prioritetakh, to, çto neobhodimo etot obyekt privodit v çuvstvo, potomu çto, nu, sobstvenno, tak, mâgko govorâ, v zapuşçennom sostoyanii, da, eto, naverno, obyektivno, poetomu dogovorilis s kollegami, çtoby oni s Ministerstvom kultury Rossiyskoy Federatsii obsudili vsü etu etapnost. Kiyev yarımada içün yañı qamaçav teşkil etmege tırıştı, bu sefer bu turistik qamaçav, dey Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Zaur Smirnov. Onıñ malümatlarına köre, ukrain akimiyeti Qırımnıñ sıñırında mahsus manialar yarata. Ukrain turistleri sıñırcı nezaret keçken vaqıtta nevbetlerde turmağa mecburlar. Rusiye sıñırcıları aytqanlarına köre, raatlıq künlerde ukrain turistleri nevbetteki tahminen on üç saat turdılar. Aqmescit memuriyeti prokuraturağa qarşı mahkemege dava açacağı aqta haber etti. Bunıñ sebebi, şeerde olıp keçken yarmalıqlarnıñ işini toqtatmaq aqta prokuraturanıñ qararı ile bağlı. Bundan ğayrı, akimiyet vekilleri paytahtımızda da qalğan qanunsız bazarlarğa qarşı küreş alıp bara. Bu aqta bugün Aqmescit şeer memuriyetiniñ başı Gennadiy Baharev operativ hocalıq toplaşuvı ketişatında bildirdi. Tafsilâtlıca Sabriye Halilâyevanıñ levhasında. Prokuratura raatlıq künleri olıp keçken yarmalıqlarnı toqtatmağa talap ete. Narazılıq raqiplik siyaseti esasında qanunlar bozuluvı ile bağlı. Şeer memuriyeti bu qararnen razı degil, dep haber ete memuriyetiniñ başı Gennadiy Baharev. Это несоблюдение конкурентной политики. То есть мы, к нам обращаются определенные, ну, производители, да, определенные коммерсанты, да, бизнес, и мы им предоставляем. Причем мы говорим, что вот по данным адресам больше никто не обращается. Да? То есть, по сути, мы не нарушаем ничьих прав, ничего и предоставляем. Ну, если говорить с точки зрения законности, да, прокуратура, естественно, права, это нужно делать. Но если говорить о практике, которая существовала, да, вот мы сейчас ее будем менять, получится, что пострадавшими все-таки будут жители города Симферополя и товаропроизводители Крыма. Paytahtımıznıñ sakinleri eminler, raatlıq künleri keçken yarmalıqlar öz işini devam etmek kerekler. Oçen polojitelno, potomu çto oçen nujny eti yarmarki. Vo-pervıh, mı znaem, gde oni, nam skajut po radio, po televizoru, i mı idöm tuda i skuplyayemsâ, i oçen prekrasno i horoşo. Akimiyet vekilleri, em de Qırımnıñ sanayı siyaset ve köy hocalıq nazirlikleriniñ hadimleri bildirgenine köre, yarmalıqlarnıñ qapatıluvı paytahtta qanunsız bazarlarnıñ sayısı artmasınıñ sebebi olur. Böyle qanunsız ticaret memleketimizniñ diger rayonlarında da has. Lâkin Qırımda bu al daa ziyade inkişaf ete ve mevsim tüsüni taşıy. Стандартные места. Вы знаете, ну уже стали торговать на улице Кирова, ну, конечно, там в районе рынка, это сюда ближе, где оптика, ну, там никогда не торговали, для нас это было удивление, потому что мы оттесняем с общих принятых точек торговли, ну да, вот рыночная площадь, мы же ее сделали сейчас, все, мы ее постоянно находимся, там, ну, там постоянно ее охраняют, то есть там торговли не будет, потому что если будет торговля, ее разнесут за несколько недель. Они оттесняются сюда, на проходной, это такой бесконечный процесс. Belli olğanı kibi, satıcılar özleri bazar territoriyasına keçmege razılar. Lâkin olarnıñ malümatına köre, anda er kesge yer yetişmey. Qanunsız ticaret olmaq kerekmi, yoqmı? Bu aqta şeer sakinleriniñ fikirleri farqlı. Плохо, особенно когда огурцы продают, здесь люди ходят, и вся эта гадость сыпется на эти огурцы или капусту, люди покупают это. Отрицательно отношусь к этому. Мне нравится всегда покупать, всегда свежие, всегда вкусные. И, ну, не по дорогой цене. Пойдешь в супермаркет, там надо 200 раз дороже заплатить за что-нибудь. Я не хожу в супермаркет, я всегда тут покупаю. Akimiyet vekilleri işandıralar, qanunsız noqtalarnıñ sayısını eksiltmek içün yarmalıqlarnıñ işini teminlemek kerek. Tamam şu sebepten şimdi prokuraturağa qarşı davalar azırlana. Sabriye Halilâyeva, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Monopoliya qarşı federal hızmet mobil operatorlarnı tenbiledi ve Rusiye içinde rouming lâğu etilüvine eki afta müddet berdi. Eger bu qarar becerilmese, operatorlar para cezasını töleycekler. Bundan ğayrı, qanunsız kelir qaytarılacaq. Operatorlar on kün devamında abonentlerni deñişmeler aqta haberdar etmege mecburlar. Qırımda on yıl devamında eñ güzel bereket toplanıldı. Bereket cıyuv işler tek 63 fayızğa becerildi. Bütünley işler iyülniñ 27sinde yekünlenmek kerek. Mütehassıslar umumen bir buçuq million tonnağa yaqın bürtükli aşlıqlar cıymağa planlaştıralar. Bu ise keçken senege baqqanda 15 fayızğa ziyade. Qurman, Aqmescit, İçki ve Yedi Quyu rayonlarını birinci yerlerde yerleşeler. Ne sebepten balalar içtimaiy ağlarda devamlı vaqıt bulunalar? Virtual qonuşuvnıñ müsbet ve menfiy tarafları. İçtimaiy ağlarğa balalar qoşuluvı havflı ya da yoq? Bu ve diger suallerni bugün Aqmescitten keçken matbuat konferentsiyasından muzakere ettiler. Tafsilâtlar ile Dilâra Şevketova. İnternet vastasınen büyükler ve balalar içtimaiy müitke dalalar. Bu ceryan toqtamazdan devam etmekte. İnsanlar malümat araştırıp, virtual fezada bulunalar. Malümat ise olarğa dünyanı közden keçirmege yardım ete. Второй мотив, очень важный пребывания и в соцсетях, и вообще в интернете, это взаимодействие. Взаимодействие людей и групп. Это тоже человек социальное существо, ему нужно общаться. Bugün içtimaiy ağlar, bu yaşayış fezasıdır. Anda balalar içün büyük telükeler bar. Это различные группы с негативным контентом, это подростковая бравада друг перед другом. Дети не всегда в силу малости и отсутствия социального опыта готовы к восприятию информации в интернет-пространстве. Qırımda Rusiyeniñ er bir subyektinde olğanı kibi, balalar içün ağlarnı qullanuv qaidelerini ögretken çeşit tedbirler ve kvestler keçirile. Так у нас с 2014 года наши школьники и педагоги принимают участие в квесте в международном сетевичок, который дает возможность детям принимать, не только обучиться, как действительно себя вести в сети интернет, но и прежде всего и учителю дает возможность помочь ребенку и самому правильно реагировать на те действия, которые просто ждут либо родители, либо школьники и сам педагог. Balanıñ ruhiyat malümat havfsızlığına kerekli diqqat ayırılamı, yoqmı, oca ve ana-babalarnıñ terbiyelev bilgileri nasıl seviyede? Böyle meseleler çeşit programmalarnıñ esas mevzuları oldılar. Доступ к интернету имеет 100% опрашиваемых. Это начальная школа, да, это 9-10 лет. При этом варьируется частота пользования интернетом. Чаще и дольше им пользуются мальчики, один к двум. В благополучных семьях 80% детей под контролем, а в неблагополучных 25 детей под контролем. Чаще всего дети в благополучных семьях играют онлайн и занимаются поиском информации, это 65%, а реже общаются в соцсетях. В неблагополучных дети, дети не используют интернет как для поиска информации. Şimdi içtimaiy ağlar balalarnıñ yaşayışında esas bir yer tutmaqta. Nasıl? Bu sualni biz şeerniñ yaş sakinlerine berdik. Ну, не знаю, там как, там можно переписываться, общаться. Мне нравится смотреть фотографии, выкладывать фотографии, да, лайкать, смотреть, нравятся такие фотографии другим людям. Посмотреть разные видео, посмотреть разные сериалы. Просто общаться с друзьями, и искать что-то новое в группах, там, развивать себя. Я пользуюсь ими в основном, чтобы общаться с друзьями и все. Чтобы что-то новое узнавать. Смотрим новости. Какие? Читаем приколы там. Çeşit oquv programmalarğa baqmadan, ana-babalar öz balasınıñ havfsızlığı içün mesüliyetliler. Tamam olar ağlarda yerleştirilgen malümatnı nezaret etmek kerekler. Зло, скажем, не интернет, а информация. Потому что интернет – это информация. Как ее преподнести, такая информация, соответственно, детям поступит. Есть хорошая информация, есть и плохая информация. Это общение. Это кругозор развивает. Все замечательно. Двойственное чувство, не могу сказать. Почему? Ну, потому что столько всего говорится плохого об этом, что невольно как-то думаешь, что там, как там. Иногда запрещаю, иногда, ну, в мерах наказания запрещаем. Не знаю, не видим пока в этом необходимости. Ну, потому что не нравится, много интереса там ничего не найдет. И все это получается скрыто и недоступно для взрослых. Диляра Шевкетова, Аким Бекиров, Millet içün. İyülniñ on beşinden Aqmescitte yañı 20 sanlı trolleybus marşrutı qoşuldı. Onı da Noçnoy ekspress dep adlaylar. Trolleybus ava limanından demiryol vokzalğace ve keri qatnay. İş vaqıtı aqşam saat sekizden saba saat beşgece. Trolleybuslar qatnağı arasında tahminen 20 daqqa bar. Krımtrolleybus idaresiniñ müdiri muavini Larisa Lisovskaya haber etkenine köre, şimdilik marşrut eñ ziyade talap etilgenlerinden degil. Gece qatnağan trolleybusta bir taraflıq yol 42 rublelik teşkil ete. Bugün Aqmescitte yaşlar ve kosmik ordu veteranları birinci qırımlı kosmonavt Vasiliy Tsıbliyev ile körüşüv keçirdiler. Tedbir Aqmescit rayon belediye teşkilâtınıñ başı Mihail Makeyevniñ teşebbüsi ile ötkerildi. Körüşüvde mühbirimiz Muhammed Zekiryayev bulundı. Vasiliy Tsıbliyev 1954 senesi fevralniñ 20 künü Küçük Keçeli köyünde dünyağa keldi. O, Rusiye Federatsiyanıñ Qaramanı, Rusiye kosmonavtı, general-leytenant, 2003-nci, 2009-ncı seneleri kosmonavtlar azırlanuvı Rusiye devlet ilmiy tedqiqat Gagarin adına merkeziniñ müdiri vazifesini becerdi. Birinci uçuvı vaqıtında Vasiliy Tsıbliyev beş kere açıq kâinatqa çıqtı, ekinci uçuv devamında ise komandir olaraq açıq kâinatqa bir kere bulundı. Bugün kâinatnı boysunğanlar insannen canlı subet keçirmek içün çoq insanlar toplandı. Er bir adam kosmonavt ile qonuşıp, onıñ yaşayışından eñ meraqlandırğan deliller aqta bilmege imkânı oldı. Misal içün, Vova Podvovçenko Vasiliy Tsıbliyevge sual berdi ve bunıñ içün medal aldı. Oçen radostno, pervıy raz uvidel kosmonavta nastoyaşçego, dumаю, eşö kogo-nibud uvijу. Vasiliy Tsıbliyev ile körüşüv birinci degil. Bugün kosmonavt öz ömüri ve faaliyeti aqqında tarif etti. Yaşlarğa o maqsatkârlıq ve quvanç tiledi. O qayd etti ki, öseyatqan nesilge er bir şeyniñ sebebini añlamaq kerek. Oçen dovolен segodняшним dnем. Мы только начали с молодежью разговаривать, да, ну, с ребятами, с русской общиной. Я думаю, только начало великих дел. Ведь впереди еще нам предстоит много-много чего сделать. Вот после всего этого сегодняшней встречи мы сейчас с очень уважаемыми людьми садимся, обсуждаем будущее для детей, для подростков и для взрослого населения. Qayd etmek kerek ki, bugünki körüşüvde em de Aqmescitte yaqın yerde kosmopark quruluvı aqta söz yürsetildi. Aqmescit rayonı belediye teşkilâtınıñ başı Mihail Makeyev bu leyha amelge keçirilüvi aqta tarif etti. С Василием Васильевичем Циблиевым мы встречаемся уже не первый раз и обсуждаем ряд вопросов, связанных с патриотическим воспитанием детей и молодежи, как Симферопольского района, так и города и республики в целом. Обсуждаем возможность создания в Симферопольском районе космопарка, который будет реализован, возможно, в пригороде Симферополя. Этот парк необходим сегодня для развития молодежи и детей. Там будут различные стимуляторы по подготовке как летчиков, так и космонавтов. То есть для молодежи это будет очень интересно и необходимо в сегодняшнем патриотическом воспитании. Körüşüvniñ soñunda iştirakçiler lötçik-kosmonavt Yuriy Gagarinniñ ve tehnik-konstruktor Sergey Korolyovnıñ abidelerine güller qoydılar. Muhammed Zekiryayev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Bu noqtada yayınımız soñuna yetti. Evleriñizge daima eyi haberler kelsin. Biz ile oluñız.